Mizoram Chief Minister ih advisor pi rori kha si. Amah nih in timi cu hi vek nan tong le a ṭha. Cu lo cu nanmah le nanmah nan do awk ciamco. Himi ralhrang a cem pang si le nan do awk lala men ding ti vek kha in ruah. Cunah Manipur tla cu vek thotho an si. Anmah Meitei an do le tlangparmi pawl kha an rak lungrual ṭheh nain cumi um lo a si le cu anmah le anmah a Kuki le Naga le ziang si, Thado le ziangmaw ziangmaw kha anmah ih tainta pawl kha an rak do awk ciamco ti cu vek tla kan hluan pang pei maw ti kha phan um zet. Tu fangte cu ziang khal lo le ralhrangpi kan bungyantu dotlang kan si ruangah nang cu na in do aw, nang cu na in do aw, nang cu nan i phuai cutin cutin do ding timi kha Falam ih kan ralbawi nih, CS nih kha ṭawan a chiah ih cutin lungkim tein an dotlangmi a si. CC lam kha cun ziang, zo pawl CDF zozo an tel ti vek kha cu a detail kha cu fiang tein ka thei lomi tla um tikah kan rel lo mai ding ih a dik ah a hotu kha cu CNA si ko. CNA nih kha ziang ka ti ding, sayik hmuahhmuah, ei in hmuahhmuah anmah tein an tum awk ih an do ve nasa ṭang lawlaw si ko. Thuhman kha cu kan theimi kha cu rel ding a si ko e. Asinain thuphanpi rori a leng ihsin mai lam ih credit ngah duh ruang ih ti vek maw? Tu vun ti sehla ti, Zofa Journal ti vek tla kha. A canganmi le a tuahmi ah kha CNDF cu ral do lawlaw lo in a ngan men cu. Khavek tla kha a ṭaphet tat tuk ih, a mak lo tuk ih, ral va tuangnak ah kan tel ṭheh, kan tuah ṭhehmi kha bawm awk ciamco kha a si ko cu. Cumi kha ziang ruangah so khati CDF le CNA kaihruainak in le Chinland Council ti lawnglawng ngan tikah cu, khami tla khi Zofa Journal tla cu a tuphan lawlaw khi si. Cuvek kha lobby le media le khi lamṭang tukin kan va tuahmi kha a dik lo ruangah tu ah hi kan langter duh ve ih a dikmi, kannih cu dik lomi kha kan kaa ihsin suakter kan tum cuang lo. Kan sung khal siseh, kan neh khal siseh, ziangvek kan va tongmi kha dik tein kan mipi nih thei seh, cuvek cuvek a si timi kha. Cu ṭheh le kan vun feh thlang ning ih tu himi cu ral donak thawk dan kha si ning ih ral in dopitu Chinland Council member zate a simi bulpak in an pawlkom hmin cu ka sal nawn lo ning ih nangmah sawn nih rem na ti le na run sal le ding ih, ziangahtile thusim olnak ah bulpak ih pawlkom hmin sal tu caan a um ding. Sinain a thusuttu hrangah cun a pawlkompi, pi cang bik, a huaptu bik hmin lawng ka run sal ding ih nangmah nih rem ti dan run sal ve meo la ti. Tu himi Falam ram do awknak ah hin Chinland Council lam thawn ral kan do tlang timi mipi nih kan thei ṭheh cia zomi si. Cumi sungah hin Chinland Council thawn ral kan do awk tlangnak ah hin sawm awknak hi ziangtivek thuhla a um maw? Ziangah CB sungtel hmun le ram ah Chinland Council thawn ral kan do tlang timi number one. Cumi pahnihnak ah himi ral donak ah kan rel ringring ko, order pektu dinhmun te ral donak ah cun minung pakhat ih order pek kha ṭul, hivek dinhmun te ziangmi si. Number two, number three nak ah Chinland Council lam in te ziangtluk thazaang in rak telpi thei timi kha cu rel remcang lo khal si lam poi lo kan rel lo mei ning ih nain sitcawng kha ziangtivek in si an feh timi te tal cu kan theithlak thiam dingin malte hrilhfiahnak cu in nei thei ding in kan lo beisei. Cumi te kha one, two, three te kha a thuhla kha a pe awk ruangah kha cumi kha ka run lo sut duhnak si maw? Lungawi. Si, a lungawi um zat ih himi thu ah hi, ziang ka ti ding, July thla buainak ruangah kha tampi Falam ram ah kha buainak kan tong ka ti pei cu ti. Cumi ruangah khan hmun dangdang ah tindan in siseh, a phunphun in a langte va timtuah awknak te kan va nei vivo hmun tin ah ti kan fehnak pawl hmuahhmuah a detail sim ding cun rem lo men thei ruangah siseh cun, ziang ka ti ding, mimal tete ti 50, 100 50, 100 ti vek tete an tin dan an feh, an kir, an va tuah ti vek kha a um vivo tikah hmun tin ah a si. Cun annih nih in theinak kha cu pakhat lawng kha rak si ti, cumi kha a va si. Sinain tuṭum i ralhrang an ra so tikah cu bungyantu Kawl ṭong kan vun cang lala ding i, ralhrang an rak ra tikah cu zapi theih, mipi theih kha si tikah cu do dingin kha pok veve si, sawm awk ciamco cu ka thei lo si, kan sawm awk lo. I asinain Taingen ihsin ralhrang an ra, Tidim ah an thlak awk an ra, Uibula an so ti tla cu, Uibula tiang tla cu an rak um cia pawl nih cun rak kian thluh men cu maw? Cunah cu kannih kha cu ta to rero le hmun dang i tindan feh le ziang kan si thawn kan rak lut lo ka ti pei cu. Asinain Uibula thleng ihsin kha ralring tein lut cio i va tuah kha si ko tikah, cunah kha kan, ziang ka ti ding, bawm awknak kha a ra. Cun ralhrang pawl a zatel zatel i ra so ti cu an thei ve tikah cun an rak ra, in ra bawm, cucu feh dan cu si ko. Cutikah ziang ka ti ding, veikhat ah tla ka sim dah zo, online i fundraise kan tuah lai ah ka sim dah zo i, ziang khal lo le in rak bawm dan kha ṭha tein in bawm i kan vun kom awk tikah cun ṭha tein thu relnak an nei i Falam i CS i in kaihruainak in feh siseh timi kha hlan lai i CJDC te, Chinland Joint Defense Council maw si, committee si ta, committee bang te. Khami lai i law an rak neimi te vekin a nekhan pawl i duhdan in ral kan do ding i, cun ṭhen awk dan le hriamhrei kan ngah tla siseh, ziang maw ti, ralhrang lam ta kan long ngahmi um si le, cuzat cuzat kan ṭhen awk ding timi pawl dan tete, dan terek tete an neimi kha an thlun in ka hmu tuṭum ah khan maw. Cucu kan CS nih cutin cutin kan do ding timi kha sinain dotlang ti tikah a phuai teten te an va feh i, cule an ṭang zet, CC lam kha. Cun ziang, zo pawl, CDF zo zo an tel te, ti vek kha cu, a detail kha cu fiang tein ka thei lomi tla um tikah kan rel lo mai ding i, a dik ah a hotu kha cu CNA si ko. CNA nih kha, ziang ka ti ding, sayik hmuahhmuah, ei in hmuahhmuah, anmah tein an tum awk i an do ve nasa ṭang lawlaw si ko. Cumi ah ka vun mangmi cu Mizoram in khuallian rak ra i an Chief Minister i, Mizoram Chief Minister i advisor pi rori kha si. Amah nih in timi cu, hivek nan tong le a ṭha. Cu lo cu nanmah le nanmah nan do awk ciamco. Himi ralhrang a cempang si le nan do awk lala men ding ti vek kha in ruah. Cunah Manipur tla cu vek thotho an si. Anmah Meitei an do le tlangparmi pawl kha an rak lungrual ṭheh nain cumi um lo a si le cu anmah le anmah a Kuki le Naga le ziang si, Thado le ziang maw, ziang maw kha anmah i Tainta pawl kha an rak do awk ciamco ti, cu vek tla kan hluan pang pei maw ti kha phan um zet. Tu fangte cu ziang khal lo le ralhrangpi kan bungyantu dotlang kan si ruangah, nang cu na in do aw, nang cu na in do aw, nang cu nan i phuai cutin cutin do ding timi kha Falam i kan ralbawi nih, CS nih kha ṭawan a chiah i cutin lungkim tein an dotlangmi si, an ṭang zet, lungawinak ngaingai si ka ti pei cu Pathian zaangfahnak in ti. Cunah tufang cu bungyantu do kan si vekin lungrual tein kan do ko, ṭul dandan in kan ti thei ko timi kha sisehla cun, lennet kan long ngahmi tete tla kha nekhan nan si si tiin, ṭha tein sayin zaya te thawn an ap awk ko. Asinain raldo ti lai cu hman ṭulmi, an long ngahmi hman cih tla cu tampi a um, cuvek thawn cu phunphun kha a si ko timi te kha sisehla, hitin neta lam khalah lungrual vivonak ah in cangter hram sehla ti tla cu a beisei um zet pante ti. Cun dan le dun kan nei ṭul, cule mi khua mi ram ah kan va hnaihnok lo ṭul ti vek tete maw ti. Pathian zaangfahnak in lungkimnak tete le lungrualnak tete le kan Laitlangpi lungrual tein dothlengnak awngmi nih ṭha tein kan ram te ah kan um theinak cio dingah nuam zet ih kan um theinak dingah Pathian nih lam in hruai hram seh timi te kha run sim bet ka duh si aw. Awle, himi question kha thupi tukmi si. Himi hi a hramthoknak mipi in kan fiang lo le kha kan buai thei. Cu ruangah, ziang ruangah himi question kan sut awknak si ti le mipi pawl online ah lobby pawl kha zaangfah tein thuhla kha khi one side lawng in nan sim ringring mi kha kan duh lo. Cumi ruang ih kan run sut awknak si. Ziang ruangah ti le Falam cu kanmah Chinland Council nih kan do lo le kan hum lo le anmah tein ti thei cuang lo ding, an ṭong tam e, Falam cu Kawl ralhrang ting zo ning in ti. Cumi kha khavek ning kha rel ning si lo. Ral kan do tlang, kan do tlang ti kha sim ko seh. Lobby nih khan thuhla kha phuah tawk ih sim ṭul lo. Mintu Pu Sawm nih sim ko a dik ko cu kha ralhrang kan rak do ve ning ti anmah nih in rak offer mi si. Kanmah nih kan neh lo, in rak dopi uh in kan ti ruang ih kan do ciamco mi tla va si cuang lo. Sinain ralhrang kan do tlang ding, kan bungyan tu do tlang ding tiin anmah nih in rak kan hlan tikah kanmah nih tla lungawi sopar tein si e, kan bungyan tu cu Kawl ralhrang si ti kha kanmah nih kan fiang ve ruangah, anmah tla kan fiang ve ruangah lungrual te kan do tlang mi kha lobby pawl nih khan ṭaphet pik in kha kanmah um hlah sehla ti vek in kha neta hrimhrim kha rak rel hlah uh. Nan rel a si len himi nak ih thuk le kau deuh ihsin rel ding tampi a um ko. Cu ruangah a hleice in lobby deuh pawl hmuahhmuah kha media ah khan khi ṭaphet pik tuk ih thuhla nan simmi pawl kha tampi kan rel duh lo mi um. Ziang ti le ral do tlang lai kan si ih buainak tuah kan duh lo. Sinain nanmah sawn nih credit lak ihsin, paw si ihsin kanmah um hlah sehla an cem, kanmah um hlah sehla kan bawm copmi ba ngia ti kha nan ti rero mi kha kan duh lo ruang ih tuzan ih hiti vek ih relfiangnak kan neimi si. Cunah Chinland Council lam nih tla a ṭulmi sum le pai khal siseh, awm ang tawk te bawm ṭulmi le ei in ṭulmi khal bawm awk ṭul kha si len in bawm ve ko timi kha kan mipi nih rak thei ve hram uh. In bawm lo lawlaw si lo, in bawm ko, sinain lobby pawl kha nan ralring ṭul, mipi in vaivuantertu nanmah si. Krawngah lungrual tein ral kan do tlang, kan thi, kan thi, hliamhma kan tuar, cumi lak lai ah lobby kha ṭaphet pik in thusim nan hmang ṭheu ih mipi kha vaivuannak nan suah ih mipi vaivuannak kha kanmah pawlkom sungah rak lut lala ih kanmah tla khi in vaivuanter ṭheh, cumi kha kan duh lo ruang ih khitin kan sut awk mi si ti kha ka run sim fiang. Cumi ah teh bet duhmi na nei maw, Pu Sawm? Si e, hman nasa. Khami si ko. Ziangahtile mi pinah a leng ihsin kan si a dun yi ah le kan va um cuang lo ih raldonak ih va tel lulu pungsan in, thei ṭheh pungsan in kan rel fawn ih thuphan si fawn mi kha cu a ṭha lo lawlaw. Tikah ziang ka ti ding, thuhman kha cu kan theimi kha cu rel ding a si ko e. Asinain thuphanpi rori, a leng ihsin mai lam ih credit ngah duh ruang ih ti vek maw? Tu vun ti sehla ti, Zofa Journal ti vek tla kha a canganmi le a tuahmi ah kha CNDF cu ral do lawlaw lo in a ngan men cu. Khavek tla kha a ṭaphet tat tuk ih, a mak lo tuk ih, ral va tuangnak ah kan tel ṭheh, kan tuah ṭhehmi kha bawm awk ciamco kha a si ko cu. Cumi kha ziang ruangah so khati CDF le CNA kaihruainak in le Chinland Council ti lawnglawng ngan tikah cu, khami tla khi, Zofa Journal tla cu a thuphan lawlaw khi si. Cuvek kha lobby le media le khi lamṭang tukin kan va tuahmi kha a dik lo ruangah tu ah hi kan langter duh ve ih a dikmi, kannih cu dik lomi kha kan kaa ihsin suakter kan tum cuang lo. Kan sung khal siseh, kan neh khal siseh, ziangvek kan va tongmi kha dik tein kan mipi nih thei seh, cuvek cuvek a si timi kha tuni tiangah CNDF nih hmun dangah meithal kan puah dah lo lawlaw, Falam ram luan ah meithal thawn tla kan feh dah lo ti vek kha kan si. Kan ziang ka ti ding, cuvek lakah thusual pipi puh awknak phunphun a rami kha cu kan hua lawlaw, kan duh lo lawlaw, kan mipi tla in hnaihnokter, remawk lonak tla a suahter. Cumi ruangah cu Pathian biak kan si, Pathian thei ten, thudik te le felfai ten kan kom aw hai ding timi te kha ka vun bet siseh la ti. Cu ruangah tu phan phan le a si lo lo i credit ngah duh ruang men i malte nan timi tu tla kan sim dingmi ah tla a lang pei maw cu ka thei lo i kan ral do dan le phunphun ah kha a let tuih tete tla kha a run lang vivo ding si. Cu ruangah ziangmi si a dik neta ah kha nan thuphan permi kha a run lang sal tikah a reltu thotho ning zakza si cu mipi lakah le kan lang duh pawl kan si, fim awkter nawn, ca ka ngan thiam ve ti hrawng kan si ṭheh ko tikah cu mipi lakah lang ding thotho kan si ruangah thuphan hi cu mipi lakah darhter lo sehla ti kan lungrualnak ah Pathian kan biak kan vekin felfai ten fimvar zet te le thianghlim zet ten kan kom aw hai pei kan Laitlang hrangah a ṭha ding ti kha sawmnak thawn tla siseh, cun ralrin pek awknak tla siseh ti thuphan kan per hram lo pei ti kha ka run bet duh si cu ka lungawi e.